Nyob zoo cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, zoo siab tau tuaj ntsib nej dua ib zaug ntxiv saum huab saum cua thiab. Xav lawm tias nej txhua leej txhua tus tseem zoo siab txoj kev noj qab nyob zoo, ces saib Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua tus txhua tus. Ntej no kuv yuav muaj ib zaj, ib qho teeb meem me me los qhia rau peb, tej zaum nej ib txhia pom lawm, ib txhia tsis tau pom. Rau kuv tus kheej no ces qhov teeb meem no kuv xav tias koj pom luag lub neej zoo, koj xav rhuav luag lub neej, ces thaum kawg koj lub neej tsis zoo. Los yog koj xav txov ib tug neeg luag tau noj tau haus es kom luag tsis tau noj tau haus li koj, ces yog lub ntuj npam los yog Yawm Saub Vajtswv luag tsis muaj txim ntxhov, tsis rau txim rau luag, es rau txim rau koj tus kheej. Vim kuv hais li no, vim yog lawv daim clip video no ib tug ntxhais Hmoob Nplog los yog tus poj niam Hmoob Nplog tseem tuaj mus hauv lub tab laj, tuaj mus yuav ib qho khoom, ib pob khoom me me xwb. Tab sis thaum nws mus yuav ntawd, tus txiv neej ntawd muab nyiaj los ntxiv rau nws los tsev lawm xwb. Nws los txog tom ib tog kev nws mus ntev ntev, tus neeg lim hiam ces nws xav txoj kev lim hiam, txoj kev siab phem, txoj kev yuav mus tsim txom luag lub neej, tsim txom rhuav luag neej, kom luag tau kev txom nyem. Ces thaum nws mus ntev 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 ntawd ces nws nyob ntawd xav lub siab lim hiam li qhov kuv ntsia daim movie. Es tus neeg, tus poj niam Hmoob los tus ntxhais Hmoob los, nws ploj ntais lawm ib pliag me me tawm plaws rov qab tuaj, ces nws coj tau ib co neeg tuaj, tej niam tej txiv, tej nus tej niam hlob txiv ntxawm tuaj txog ntua ntawm lub tab laj, ces tuaj yuam ntshis kom tus neeg, tus txiv neej Hmoob ces lees tias yog muab nws mos dheev. Ces peb Hmoob kwv tij Hmoob, peb Hmoob lub siab nruj siab tsiv, siab lim hiam, tsuas tau peb Hmoob xwb. Yog tus mab tus sua li kuv ib txwm hais peb ua tsis tau. Txawm tus kwv tij Hmoob ntawd tau thiab tsis tau los cov txiv neej ces ua heev tau li cas li. Xyoo nkaus yuav muab nws tua noj, yuav muab nws lais xwb. Luag tau tsis tau, koj nias ntshis kom luag lees, khoo ntshis kom luag lees. Kuv tsis paub hais tias yog peb Hmoob xav li cas, tiam sis yog tus txiv neej Hmoob ntawd txhob yog Hmoob na, es yog tus Nplog, tus Suav, tus Thaib, tus Daum, ces peb ua tsis tau heev npaum ntawd rau li. Tab sis yog tus Hmoob lawm, ua heev cuag nkaus li nws twb muab tus ntxhais tus poj niam Hmoob ntawd mos dheev tag lawm. Koj twb tsis pom qhov tseeb, koj tsuas hnov tus poj niam ntawd hais, xyov muaj thiab tsis muaj, yeej tsis nrog hais lus zoo li. Mus txog ntawm tab laj, mus kiag nram qab, mus tshawb ub tshawb no xwb, mus saib hauv txaj, ces muab rab riam yuam, es muab tus poj niam Hmoob ntawd dheev. Mus nrhiav tsis pom nrhiav qhov twg, mus tshawb ub tshawb no tau rab nyuag riam me me los ces yog rab no, muab rab loj los mas tsis dheev, tab sis muab rab me me los, rab no yog rab mos kuv, rab no rab nws khoo yuav muab kuv dheev. Tij Hmoob, nej xav li cas? Peb Hmoob lub siab lim hiam, ces khoo kom luag lees xwb, tsis lees ces thawb ub thawb no yuav kom lees xwb. Tus txiv neej, tus tswv tsev na, kuv muaj koob thawj duab cawm, tsis txhob ua nruj ua tsiv, kuv mam li qhia, mam li muab koob thawj duab los saib seb puas muaj tseeb tsis muaj tseeb, los nias ntiag khoo ntshis yuav kom lees xwb. Ua heev npaum ub npaum no, yuav muab luag ntaus yuav muab luag ncaws, nws tsis lees los ua npaum ub npaum no. Thaum kawg, tij Hmoob, thaum muab daim duab los coj los saib, muab daim video coj los saib, lub camera coj los saib, yog vim li cas tsis muaj tseeb? Es yog thaum tsis muaj tseeb lawm, es yus ho yuav ua li cas? yuav xav li cas? Yus mus iab liam luag, pom luag neej zoo, mus rhuav luag neej, rhuav kom luag raug cuab raug ci, raug kom, es kom txom nyem. Kwv tij Hmoob, lub siab lim hiam no, koj nco ntsoov hais tias peb muaj ntuj, yuav tsis npam ntau los npam me. Thaum kawg yus swb cai, yus swb tas ib puas yam tsav, es yus poob txog ob peb lab nyiaj rau luag, tsheej tas tuaj nkaus ob xib peb xib. Thaum ntawd ntshe yuav sau yus tej nyiaj qab nas coj mus them tag nrho rau luag txoj kev yus dim iab liam es raug liam. Nej yuav xav li cas? Zoo li tam sim no tus poj niam Hmoob Kuais, thaum nws swb kiag lawm, tej kwv tej tij, tej niam tej txiv, tej nyab tej nus sau nyiaj mus pov rau them lawv, lawv tsis qhia lawv poob pes tsawg, tab sis cov nyiaj ntawd yuav tsum yog ob peb lab xwb, tsib rau lab nyiaj lawm xwb. Es ua cas koj pob nyiaj nws nyob nws, koj tsis cia nws nyob nws koob hnab ris, es koj yuav muaj lub siab lim hiam iab liam kom luag raug thuv raug txim, thaum kawg yuav poob nyiaj poob txiaj mus kho luag, yuav raug poob ntsej poob muag. Es thaum yus nyob lub zej lub zos ntawd, thaum yus swb txoj cai lawm luag tsis tau ua thiab, es yus ne yus muab yus lub ntsej lub muag coj mus tso rau qhov twg? Tej niam tej txiv, tej kwv tej tij, los tej phooj tej ywg, tej txheeb tej yig, yuav saib tsis taus yus, yuav ntsia tsis taus yus. Thaum ntawd yus lub ntsej lub muag yus muab coj mus tso qhov twg? Kwv tij Hmoob, peb lub siab lim hiam, peb lub siab nruj siab tsiv, es ua rau peb Hmoob yuav tau tso tseg, yuav tau ua zoo hais, mus txog tsis txhob yuam ntiag, es tshuav muab luag ncaws luag ntaus xws li peb Hmoob Nplog ua xwb. Rooj teb Amelikas no peb ua tsis laib na, tab sis Nplog teb ces tus cwj pwm kub ceev liam, taw tes ntshis yuav kom luag lees, tau tsis tau yuav kom lees. Qhov no yog ib qho yus lub siab lim hiam ntawm lub ntuj tsis pab ces tus hluas nkauj Hmoob, tus poj niam Hmoob no, thaum koj swb kiag lawm ces koj swb tag nrho ib puas yam tsav. Twb tsis yog swb nyiaj xwb, tseem swb yus lub ntsej lub muag poob rau lub teb lub chaw, poob rau yus tej txheeb tej ze, poob rau ib npaum li npis ib cig ntawm yus nyob ntawd. Txog twg los yog pog no pog liam, pog Hmoob no pog Hmoob liam, dag lawv nyiaj, dag lawv liam, dag lawv daim, es tsis tau ces yus swb, es raug kho luag. Cas koj tsis cia koj pob nyiaj nyob koj hnab ris, nyob hnab tsho, es koj muab koj pob nyiaj plaub tsib lab ntawd coj pub lawm. Kwv tij Hmoob Nplog, nej cov ua nruj ua tsiv, es li peb yeej pom ua ntu zus los no, nej yuav tau txo nej lub chim, yuav tau chim xav, yuav tau zoo xav, zoo saib. Yeej muaj cov siab ntev, kuv pom nej ntes tau tub sab nej siab ntev kawg nkaus. Kuv yeej qhuas nej, kuv yeej nyoog tias lub siab loj siab dav, siab ntev kawg. Tab sis muaj tej txhia muab ua nruj ua tsiv dhau lawm, ho dhau cai dhau lawm. Peb ua ntu zus nyob rau teb no peb pom nej tso kwv tij Hmoob Nplog, nej sawv daws yuav tau rub lub siab ntev. Nej ntes tau Nplog nej tsis ntaus ib nrig ib ncaws tag, tas ntes tau Hmoob nej ua. Li tam sim no tus kwv tij Hmoob no yog nws lub koob thaij duab tsis muaj ces nws raug nej ntaus nej ncaws, raug nej muab nws pam muab nws khi. Peb kwv tij Hmoob nyob txog ntiaj teb twg los peb Hmoob tso heev rau Hmoob xwb, peb heev tsis tau li. Es peb sawv daws yuav tig rov qab los thim xav, yuav tig los neeg zoo, tig los siab zoo. Kom nej nco ntsoov hais tias Hmoob yuav hlub Hmoob dua, yus leej lwm tus hlub Hmoob. es nyias rov qab los xav nyias tus kheej, nyias rov qab los tig kho nyias tus kheej, rov qab los tig ua siab ntev rau tus kheej, es kom mus ntsia lub teb lub chaw, ntsia luag lwm haiv neeg, es Hmoob tig los hlub Hmoob, los peb cov kwv tij Hmoob. Thov kom Yawm Saub Vajtswv foom koob foom hmoov rau peb txhua leej txhua tus, tu lub siab lim hiam li tus poj niam Hmoob los tus ntxhais Hmoob no, kom tig rov qab los ua neeg zoo, tig kom tso tseg txoj kev no. Tus xav tau txoj kev lim hiam kom muab plam rau, tus xav tau txoj kev zoo, thov kom Yawm Saub Vajtswv foom koob foom hmoov rau peb txhua leej txhua tus, kom ua neeg zoo, kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, zoo siab sib ntsib dua kwv tij Hmoob.